Den sangko cinto lai sabana sayang, namun tasuo cinto lai jalin tigo. Manga sampai hati. Iko nan diak lakon di balakang Bang salamo ko? Ndak, sayang. Sayang salah paham. Mi cuma main-main ajo samo inyo nyo. Harus yo, Mi pai main samo mantan tu. Mi ndak pandai mahargoi Bang sabagai cowok Mi deh. Kini mereko se lah lai Mi, ya. Mi pilih Bang yang lah pasti untuak Mi, atau pilih inyo yang lah pernah nyio-nyioan Mi? Mi jujur samo Bang. Mi iyo sayang samo Bang, tapi Mi alun bisa ngilangin parasaan Mi samo Bang Randi yo. Oh, berarti salamo ko Bang jadi palarian jo, Mak, ye? Ndak gitu maksud Mi doh, Bang. Alah, Mi. Lah cukuik. Bang lah tahu siapo Mi. Mi tahu ndak, bak apo parasaan Bang kini samo Mi? Bang sadang sayang-sayang samo Mi. Nyatonyo apo? Apo nan Mi lakon di balakang Bang ko? Mi jalan samo mantan Mi ko, dan Mi ngecek, Mi masih punyo parasaan samo inyo. Bak apo parasaan Bang kini isuak dek Mi dah? Tananglah, Bang. Dak ka awak ambiak pacar Bang doh, Bang. Kalau dak ka ang ambiak, apo dek ang buek jadi pacar dan pai main lai? Cubo ang di posisi den ko, ang. Laki-laki mano yang dak sakik ati mancaliak pacar e jalan samo mantan e? Tunggu lu, Bang. Oh, ciek lai. Hargoi urang yang berjuang untuk kau. Tapi kalau kau ndak bisa mahargoi urang, sampai kapan pun kau ndak bisa dihargoi dek urang, Bang. Sampai hati diak kanduang, mau kua jarak sapadang. Sadangnyo tumbuah kasiah jo sayang, adiak lupokan cinto bak kasa.